Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kami dari kelompok 6 akan mempresentasikan tentang analisis kimia farmasi kuantitatif pada sediaan Procold Flu dan batuk. Procold Flu dan batuk adalah obat bebas terbatas yang ditandai dengan logo lingkaran biru. Obat ini digunakan untuk meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, bersin, dan batuk. Obat ini bekerja secara simptomatik karena merupakan kombinasi beberapa zat aktif. Kandungan utamanya yaitu paracetamol, phenylephrine acel, dan dextromethorphan IBR. Pertama, paracetamol berfungsi sebagai analgesik dan antipiretik. Secara struktur kimia, paracetamol memiliki gugus fenol yang bersifat asam dan dapat dianalisis dengan metode alkalimetri. Selain itu juga memiliki gugus amida yang bersifat asam lemah dan dapat dianalisis menggunakan spektrofotometri UV vis. Kedua, dextromethorphan IBR berfungsi sebagai antitusif atau penekan batuk. Senyawa ini memiliki gugus amina tersier yang bersifat basa lemah, sehingga penetapannya dilakukan dengan metode titrasi bebas air menggunakan pelarut non-aqua. Garam HBr-nya juga dapat dianalisis dengan metode argentometri menggunakan perak nitrat. Ketiga, phenylephrine acel sebagai dekongestan memiliki gugus fenol yang bersifat asam dan dapat dianalisis dengan alkalimetri, serta gugus amina yang bersifat basa dan dapat dianalisis dengan asidimetri. Komponen aselnya juga dapat diuji dengan argentometri. Penggunaan metode PBA dalam analisis ini bertujuan untuk menetapkan kadar senyawa basa lemah yang tidak dapat dititrasi secara akurat dalam pelarut air, sehingga digunakan pelarut bebas air agar reaksi lebih jelas dan titik akhir titrasi lebih akurat. Kesimpulannya, setiap zat aktif dalam Procold memiliki karakteristik gugus fungsi yang berbeda, sehingga memerlukan metode analisis kuantitatif yang berbeda pula sesuai sifat asam basa dan struktur kimianya. Terima kasih.